Her emin ardûê cengan zêwa Koban ele qemşê. Pişta Qamişlo şikandin de zûra be xwe hilkêşê. Her emin ardûê cengan zêwa Koban ele qemşê. Pişta Qamişlo şikandin de zûra be xwe hilkêşê. Reşgirêdan êdî bes e ji bo ew qet neçe tewşê. Were em destê hev bigirin zû xwe derxin ji vê rewşê. Reşgirêdan êdî bes e ji bo ew qet neçe rewşê. Were em destê hev bigirin zû xwe derxin ji vê rewşê. Hawar, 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 çi ferman bû. Êvar baş guhdarên delal şopînerên Bûyer FM li ser toreyê me yî civakî rûpela me yî Facebookê li ser weşana zindî Bûyer Press slash Erebî Û kesên ku me dişopînin li ser WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 û kesên ku bixwazin tevlî me jî bibin li ser numera me ardî 429 101 dubare rêz û silav ji we re guhdarên delal şopînerê me nî ezîz. Wek hûn dizanin îro taybetmendîk vê rojê heye îro Bîranîna salvegera bûyera teqîna ku li Qamişlo çêbû, ew birîna kûr ku mohra xwe bi kûrayî li bedena Qamişlo da û bi pênûseke ji rengê xwînê li ser xaka wê nîvisand. Lê nameyekê û bangekê li dijminê xwe em dikin, li xêrnexwazê xwe em dikin ku piştî bûyerên ku çêdibin em dijî wan disekinin wê Li vegerandina me ji we re wê bi rengê muzîkê bi, em ê bi em ê ne bi şerbmê li we vegerînin, em ê bi muzîkê li we vegerînin, em ê bi şahiyê li we vegerînin, em ê bi xweşiyê li we vegerînin. Hêviyê me ji hêviyê we meztir in. Hêviyên wan kesên ku şehîd ketin, hêviyên wan ji wilo meztir bûn. Lê wan nizanîbû ku şehadet li pêşiya we yî, hêvîk ji hêviya we meztir bû. Êvara we bi xêr guhdarên delal, bînerên ezîz li ser weşana me yê zindî. Îro me wekû me got me diyar kir wê xeleka me taybet be ji bo stranên me li ser Qamişlo bêjin, stranên li ser rihê pekrewanan şehîdan em ê bêjin. Wê bi we re be ez Îmad Xelef û her sî hevkarê min Şivan Temo, Mehmûd Murad û Canda Dawûd. Her wiha wê li ser kontrolê be Alan Silê. Û li ser weşana zindî Biryar Şêxê û hevkarê me jî Metîn. Em ê nêzî du saetan me bi hev re derbas bikin biqedînin. Kesê ku bixwazin tevlî me bibin, beşdarî me bibin. Wek ku me numereyê xwe diyar kir ji we re 429 101 kesên ku li hundirê Qamişlo, kesên ku li dervî Qamişlo jî karibin li ser numereyê me yî WhatsApp, Viber û rûpelê me yî Facebookê û em dubare ji we re dibêjin êvara bi xêr be. Ev bername bi sponseriya Şêrîngeha Roj a çêkirina hemî cûreyên şêranî û kadeyên rojhilatî û rojavayî ye. Şêrîngeha Roj hemî xwestekên şahî û cejnên rojbûnan pêk tîne. Şêrîngeha Roj li Qamişlo taxa Kornîş qada El Xelîc e. Telefon 434 960. Mobayl 09 303 350 78. Belê guhdarên hêja, êvara we bi xêr bi, em hêvîdar in ku ev rojek reş bû ji sala çûyî ku li ser me derbas bû. Pir kurdên me nî belengaz ku şehîd ketibûn di vê rojê de, di wê teqîna ha de. Rojeke ku nayê ji bîr kirin, bi rastî êşa wêna di dilê me de, dilê me de heyanî vê demê em hêvîdar in ku ew êşên ha nema vegerin. Û em hêvîdar in têkiliyê we bi me re hebin ser numera me nî erdî 429 101 her wiha numera Whats û Viber 091 8280814. Guhdarên hêja wego îro Îmad got ana xeleka me wê taybet bi taybetmendiyek wê heye ku li ser wê teqîna Qamişlo bû. A ku pir kurdê me tê de şehîd ketin, çi zarok, çi mezin, çi xort, çi jin. Rojek gelekî nexweş bû, rojek reş bû ku li ser me derbas bû bi rastî. Em ê ew ê îro ew ê mijara me bi û em ê strana ser Qamişloka rengîn ji we re bêjin. Em ê strana ser xerîbiyê, stranan ser êşê me kurda em ê ji we re pêşkêş bikin. Em hêvîdar in ku bi dilê we bi. Dubare rêz û silav ji we re guhdarên delal bînerên ezîz. Canda ez bawer im ger name li ser weşana zindî hebin dikaribe bixwîne? Belê Îmad, name ser weşana zindî heye. Hesen Ebû Rêwan dibê li ruhihim elf rehma we li ehlihim sebir we silwan. Xalid Gelao dibêje Elf rehma ala erwah şuheda wel ar lil mucrimîn. Yasmîn Heso dibêje Allah yirhemhum we yec'al meswahum el-cenne ya Reb. Li vê derê jî Faris dibêje Allah yirhemhum û yec'al meswahum el-cenne ya Rab. Nîdal Mehmûd dibêje Allah yirhemhum yec'al meswahum el-cenne. Maram kezalike el-amr dîsa ew jî wilo dibêje bi rastî sed rehme li gora wan hemiya be. Em biçin nameyekî an jî peywendîk digel me heye. Mamoste Îmad Kakilo li ser numera me yî Whats berê em ê karibin wî bistînin nema navberekê û em ê vegerin. Belê peywendiya me hat birîn Riyayî diyar e piçkî zehmetî bû. Em ê vegerin xeleka xwe em stranekê ji bavê Ji Canda. Ji Canda min. Canda me bistînin. Belê. Em ka eger eger derfet hebe em em vegerînin. Belê. Ka vegerîn? Em ê Alo êvar baş. Mamosta Îmad Kakilo êvara te bixêr. Peywendiya me hat birîn dîsa lêborînê ji dixwazim. Belê Eyman. Em biçin stranê û vegerin. Belê ji xwe me guhdarên hêja em ê diyara hune me strana hunermend diyar Dêrsim bêjin. Ev dilê min ji hev bar kirin. Ev dilê min ji hev bar kirin Yek ji min dizîn winda kirin Ev dilê min ji hev bar kirin Yek ji min dizîn winda kirin Yek ber çavên binax kirin Yek li sûkan pêxwas kirin Yek ber çavên binax kirin Yek li sûkan pêxwas kirin Lê lê dayê lê lê dayê Ev derdê min dawî nayê Çavê min li riyan mayê Ji kesekî û xeber nayê Lê lê dayê lê lê dayê Ev derdê min dawî nayê Çavê min li riyan mayê û ji kesekî û xeber nayê. Yek şewitî bi etûnê, yek xwîn dike li rê anê. Yek şewitî bi etûnê, yek xwîn dike li rê anê. Yek avêtin bin zindanê, yek şandine dawiya dunê. Yek avêtin bin zindanê, yek şandine dawiya dunê. Lê lê dayê, lê lê dayê, ev derdê min dawî nayê. Çavê min li riyan mayê û ji kesekî û xeber nayê. Lê lê dayê, lê lê dayê, ev derdê min dawî nayê. Çavê min li riyan mayê, ji kesekî û xeber nayê. Dest xweş û deng xweş. Gelekî spas Ayman. Em biçin navberekê li cem kontrolê stranekê li ser Qamişlo hazir hebe em ê lê guhdar bikin û em vegerin peywendiya xwe digel mamoste Îmad Kakilo em pê re têkiliyê bikin. Qamişlom bingeha şêran Dîlana keça dengê şoreşê şoreşa xortan Dengê şoreşê şoreşa xortan Qamişlo neynêka kedêm Xwêdana erdêm Heyala welat noşa ebedêm Heyala welat noşa ebedêm Qamişlo her bûyer tu amade yî Taca li serê bajara yî Şêraniya li ser lêva yî Him nêz germî her tu dayî Him nêz germî bav û dayî. Qamişlom bejna gîdan dengê şehîdan qîra mirîda cada te volkan qîra mirîdan cada te volkan Qamişlo dilbirîna bikem wan çava kil bikem Sersala geş bike bê şahî û henekam Sersala geş bike bê şahî û henekam Qamişlo her bûyer tu amade yî Taca li serê bajara yî Şêraniya li ser lêva yî Him nêz germî her tu dayî Him nêz germî bav û dayî. Dubare rêz û silav ji we re guhdarên delal bînerên ezîz guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo bi me re ne bi haweyekî zindî li ser pêla me yî 107.7 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin ser numerê me yî ardî 429 101 her wiha numerê me yî WhatsApp Viber 093 82 80 81 4 hûn dikarin li me jî temaşe bikin an jî li me binêrin li ser Rûpela me yî Facebookê Bûyerpress slash Erebî û niha bi me re yê mêvanekî ezîz kesekî ji Rojavayê niha li welatê xerîbiyê rûniştiyê hunermendekî pir hêja û delal bi navê xwe Îmad Kakilo li ser xeta me yî a Facebookê weşana me yî Facebookê wê bi me re bi niha bi awayekî zindî. Êvara te bi xêr mamoste. Êvar baş, êvar baş, ser sera, ser çava, ser sera, ser çava Îmad. Rewşa we çawa ye hûn baş in? Baş in gelekî baş e. Rewşa me bi rewşa we bi girêdayî û baş in em bi wan baş in tekî. Mamoste Îmad Kakilo em xêratina te dikin di tevlîbûna radyoya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo bi awayekî zindî niha kesên li bajarê Qamişlo li te guhdar dikin. Ji bo xeleka me îro me got wê li ser bûyera ku teqîna ku berî salekê Wekî îro roj li Qamişlo çêbû, ew bûyera ku birîna wê gelekî kûr bû, gelekî dijwar bû. Wekû me got, yanî me pesnê wê da, me got mohra xwe bi kûrayî li ser bejdena Qamişlo da û bi pênûseke ji rengê xwînê hat nivîsandin. Em dixwazin axaftinên te hebe heger tu ji bo vê bûyerê ji bo gelê xwe dibêjî. Kerem bike. Baş ez Rehma Xwedê li hemû şehîdên Kurda be, qîz û xortên me be, li dayikên me be, li bavên me be. Bi giş wek nerîna min ke ez ke dengbêj ya ke hunermend ya kurê Rojava, kurê Kurd ew giş malbatê me ne yanî xwehê me bûn, bavê me bûn, dayikê me bûn, xal û apê me bûn. Bi rastî lewra em giş yanî Em giş bi êşiyan birîneke birîneke bê derman di dilê Kurdê di Rojava nexasim vekir. Lê ez dixwazim nerînek xwe bêjim yanî ez çima em wilo Kurd dilpak in, çima em wilo dilpak in, em deriyê xwe wilo ji her kesî re vedikin yanî yanî dijminê me kela wa hênik nabe ne ku barê barê bi barê bimba di me û zarokê me de biteqînin. Ev kuştariya hanê, kuştariya dema nûjen û û û û welat û nexasim Rojavayê di Kurdistanê rewşek taybetmendiyek wê heye em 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 birayê min Îman em di qula me'ra de ne. Em di qula me'r û tûpişka de ne. Yani Kurdistana me, welatê me Di warekî de yê diva bi ku em gelekî aşxwe bin, diva bi ku em şiyar bin, em nema dilpak bin. Dilpakiya me wilo li me dikin. Diva bi ki em giş bibin nehtorê welatê xwe, giş bibin şervanê welatê xwe, giş şiyar bin. Divê, divê diva bi em şiyar bin, divê em dilê me piçikî, em rajin dilê xwe bavêjin û kevira têxin şûna dilê xwe de. Wela birîna me dîsa ji nû ve vebû, dîsa kul û derdê me tev rabûn. Yanî nayê gotin, dîtin û gotin nabû wek hev, nabû wek hev ev. Ez bê çi ez ne nizanim yanî ez nikarim pesn pesnê vî vê kuştariyê bidim. Belê rast e. Mamoste Îmad ez bawerim te stranek li ser Qamişlo çêkiribû tiştek ji bo vê bûyerê ji bo vê teqînê heger tu karibe tiştekî bêje bi awayekî zindî diyarî miletê xwe yê vê de bike. Karim bêjim Îmad. Belê. Çavê min ez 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 maçî çavê miletê xwe gişa dikim. Ol, qîz, dayikê me, bavên me, axa xwe. Lê lê wela Îmad bi tembûr deng û tembûra xwe ez nikarim. Rast e. Birînê va van. Belê rast e. Xwediyên van şehîda, dayikên van şehîda ez nikarim birînê wan a bikewînim. Lê ez karim şarkî dişa ez karim. Baş. Baş. Qamişloka min Ey bajarê navgiran Kurdistana min Para xerbî dilê te dijmin hejandin Gulên şax û baxê te tevel weşandin Îro nava dilê te dijmin hejandin Gulên şax û baxê te tevel weşandin Hey wayê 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 Kê dermakin kê veşêrin lê lê dayê Hey wayê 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 Kê dermakin kê veşêrin lê lê dayê Birîna me dijwar e ra lê nayê Kurdim gunehê min e bel vê dinyayê Birîna me dijwar e ra lê nayê Kurdim gunehê min e bel vê dinyayê. Hewar dikim Amûdê, Dêrik û Efrîn, Qamişloka evînê bû lehî û xwîn. Hewar dikim Amûdê, Hesîça û Efrîn, Qamişloka evînê bû lehî û xwîn. Laşê me şewitandin zalim neyara, kuştin ezîzên dila û hevalên şêrîn. Laşê me şewitandin zalim neyara, kuştin ezîzên dila hevalên şêrîn. Hey wayê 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 Kê dermakin kê veşêrin lê lê dayê Hey wayê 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 Kê dermakin kê veşêrin lê lê dayê Birîna me dijwar e ra lê nayê Em Kurd in gunehê me ev e li vê dinyayê. Spas. Deng xweş û dest xweş mamoste Îmad. Spas Îmad, spas Îmad çav. Em Spas ji bo vî dengî mamoste. Em gelekî kêfxweş bûn ku tu îro tevlî me bû. Silavê me ji te re hene. Gotinek dawî ye mamoste Îmad Kakulo bavê diyar gitikar bibêj ji miletê xwe re ji radya bûyer re. Gelek spasiya dezgeha Radya bûyer dikin, hemû karmendê wê, hemû berpirsyarê wê, çi kesê ku kar û xebatê tê dike. Rêz û silava ji dayikê şehîda re, ji xwediyê şehîda re diçînin, sersaxiyê wan dikim. Kesê birîndar rehetiye ji wan dixwazim. Ez şîretek biratî, birakî biçûk, birakî mezin bi ke xal, ke bira ap, şîretek li we Dinya ber guhertinek ecîb û xerîb de dire. Dinya ketî demeke gelekî nazik de nexasim hêla me aliyê rojavayê di Kurdistanê avaya wek min got berî ana di hêlîna tûpişk û mera de yê. Diva bi ku em gelekî haş xwe hebin. Îro ro filankes Cîranê min û filankes li hara din û filankes ne merivê min evaya tune ye. Ev ji eşîra min e û ev ne ji eşîra min e. Te ji va qalûqultê kevn bera berdin. Îro ro kurd giş yek in. Kurd pişta xwe û destê xwe bidin hevdû. Dijminê kurda giş li ser serê kurda dibi yek. Lê çima kurd em bi hev re nabin yek? Şerm e, bes e. Bes e bira, ma barê keymona gi di nav me û malbatê me de gi biteqînin ku ev kuştariya dema nûjen, kuştariya herî mezin. Bes e gerek em ji xwe re fêm bikin, gerek em destê xwe bidin hevdu, gerek em. Ne dil pak bin, bera piçkî dilê me jî wek ê miletê dora me piçkî dilê me jî dijwar bibe, dilê me jî ji kevir be. Naxwazim ser we dirêj bikim kekê min. Na mamoste em jî di wê hêviyê de ne. Gelekî spas ji bo te. Sersaxiyê dîsa li hemû dayikê şehîda û malbatê şehîda dikim Belê. û rêz û silav ji bo çi kesê ku kar dike li bûyer ezgeha Bûyer FM û hemû Qamişlo, Efrînê, Amûdê, Dêrikê, Hesîça, Dirbêsiyê hemû welatê Kurda gund û bajar. Gelekî Silav û rêz, spas gelekî mamoste. spas. Serçavan. Çavên min spas. Spas. Dûr im ez lê tu ma di dil de Ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo. Ax û êşa te maç dikim li tekiya eşqê silav dikim. Ger te bi kêra pêça bim dîsa ez te hemêz dikim. Dûr im ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Dûr im ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo, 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 vay Qamişlo. Pitka ser zimanê kul ritma rawan û dengê dil. Ji êşa her kesê dinalî dêm ziwa bû çav mane şil. Çi şerm û kew xalxalok e, çi xweş ware kirine kavil. Çi şerm û kew xalxalok e, çi xweş ware kirine kavil. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo, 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 vay Qamişlo. Cotê şêra birê kirin ji bo welat gorî kirin. La Amûdê û Kobanê ji dev xwîna xweş rakirin. Ji nazdare û kenbihare şarê vînê bi nav kirin. Belê Canda. Belê guhdarên me dîsa careke din êvara we baş be. Êvara we xweş be û îro xemgîniyê jî. Lê bes em çi bêjin em hêviya dilxweşiyên ji bo we hemiyan her kesê ku li me guhdar dike her kesê ku li me temaşe dike jî ser rûpela me nî Facebookê em hin nameyan bixwînin. Belê kerem bike. Danîn li vê derê Hesen Biro danî Allah yirhamhum ya tuyûr cennê ji ber ku pir zarok jî hebûn bi rastî ku di wê teqînê de jiyana xwe ji dest dabûn. Li vê derê Ronî Ronî danî Er-Rehme li cemî cîranî Castro Diktor Cewher Hekîm Henûf Ela Pelşîn em jî daxwaziya rehmê ji war dixwazin. Li vê derê dîsa danî ehlen we sehlen mamoste Îmad newerdna ser mamoste Îmadê Kakilo dibêjin. Belê li vê derê jî Nisrîn Qamişlo dibê Allah yirhemhum yec'al meswahum cennê. Li vê derê jî Rûfind daniye rehma li erwahum et-tahira we sebr we silwan li zewîhim. Hineka daniye helez danî ehle Ebû Diyar ser mamoste Îmadê Kakilo dibêjin. Li vê derê Şîlan Qamişlo danî Qamişlo li smaylek aciz şandiye. Mîrana Koçer dibê ax Qamişlo em hemî jî dibêjin ax Qamişlo ji ber ku bi rastî dilê me gelekî êşiya bi wê teqînê û heyanî vê demê jî pir kurdê me şehîd dikevin bi gelek rengan bi rastî jiyana xwe em hîn ji dest didin yanî. Li vê derê Yûsif Mihemed danî şevbaş, bûyer şevbaş, Qamişlo tehîye min benatî Sîmav û Roksan û Lîlas. Silav û rêzê me jî Bi rastî jê re. ev Yûsif Mihemed ez dibêjim Belê hevjina wî ku jiyana xwe ji dest dabû di vê teqînê ji ber vê yekê silavên zarokê xwe ji me re dişînim. Silav û rêzê me jî jê re niha li Qubrus rûniştî ye. Belê em jî silavê xwe ji te re dişînin birayê hêja. Belê em biçin stranekê li cem mamoste Mehmûd me bêriya dengê te jî kiriye û ez bawerim guhdara jî bêriya dengê te kiriye. Dengê yanî divê em vê xemgîniyê rakin wekû bi gava dijî me got. Em xemgînî rana bi heya salkî dî bizî virê û wê bê bîra me û em man wilo. Belê Rehma Xwedê li va şehîda tev da bê û Xwedê Teala sebrê bide ehlê wa û bide me tev da. Em herro di wir re diçin, herro em dilê me şikestî yê. Yanî me ji bîr nekirî û ji bîra nabe. Em tim hema diçin. Her ku em dîwarekî dibînin ku hatî hilweşandin. Belê. Em stranekê ji we bibîzin mamoste em ê bi hev re jî. Nalînek tê guhê min lê winda û nehale Agir berda dilê min tev bûn pê. Gelekî spas mamoste Mehmûd Murad dengê saza te her hebe û dengê te jî her hebe Îmad. Belê guhdarên me hûn dikarin têkiliyê xwe bi me re bikin ser numera me nî erdê 429 101 her wiha numera me nî Whats û Viber 09 3 82 80 81 4. Belê Îmad. Ez bawer im em biçin navberekê canda û em vegerin. Stranekê xemgînî dîsa guhdar bikin û em vegerin. Belê. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Birîndar im nema kar im Qamişloka min bûre dayê. Birîndar im nema kar im Qamişlo dûre jin dayê. Wê bê roja ku vegerim li nav qamiş dost bigerim. Wê bê roja ku vegerim li nav qamiş dost bigerim. Birîndar im nema kar im Qamişloka min dûre dayê. Birîndar im nema kar im Qamişlo dûre jin dayê. Hewlêr piştî Qamişloya ey dermanî birî nekem li her çwê bim xweşim dewê çon detwanim li bîr dikem Hewlêr regî Kurdistan im dilî mendûm e lewênê. Hewlêr regî Kurdistan im dilî mendûm e lewênê. Xudo, ey Xudo, te zû bir. Ey Xudo, ey Xudo, te zû bir. Di dil de ew mabû kakil. Di dil de ew mabû kakil. Dubare rêz û silav ji we re guhdarên delal, bînerên ezîz, guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo. Berdewam min di xeleka xwe yî îro di lehiya hunerê îro taybetmendî ku yê heye ji bo bîranîna salvegera teqîna bûyera ku li Qamişlo çêbû. Wekû me got ew bûyera ku mohra xwe bi awayekî kwîr li bedena bajarê Qamişlo da. Lê hêviyê me nehatin xwarên, hêviyê me mestir bûn. Û em ji dijminê xwe qawettir bûn û em îro roj wek vê civatê em ji dijminê xwe re didin xuyanî kirin ku em ji wilo xurtir in, em ê bi vî awayî em ê li we vegerînin. Ji bo vê yekê niha bi me re yê ser xeta me yê WhatsApp li bajarê Alemanya hunermendekî hêja û delal, hunermendekî kurê Rojavayê, hunermend Şadî Xalidî bi me re yê ser xeta WhatsAppê em jê re dibêjin êvara te bi xêr. Êvar baş. Êvara bixêr. Êvar baş, êvara bixêr. Êvara bixêr. Ser sera, ser çava, ser çava şadî. Ez spasiya we dikim, ez spasiya we dikim gelekî rêz û silavê min ji bo we, ji bo karmendê Bûyer FM. Radyo. Boyer FM, rêz û silavê min ji bo we û heçî ê gor me guhdar dike. Birêz Şadî, Mamoste Şadî wek ku tu zanê îsal yanî wekî sala yekem e ku li bîranîna ev bûyera mezin ku li Qamişlo çêbû. Ji bo vê yekê me dixwest tu tevlî me bibe bê çi axaftinê te ji bo vê bîranînê hene? Belê spas gelekî ji bo we. Bi rastî wek vê rojê ew sala çûyî rojekî reş bû, rojekî xemgîn bû li ser me hema. Bi rastî ez bejna xwe ditewînim li ber şehîdên ê Rojava, li ber van şehîdên ez ê bêjim zarok, ez ê bêjim keç, ez ê bêjim pîrek, ez ê bêjim jinan. Ez bejna xwe li ber wan ez ditewînim. Bi rastî em ji bîr em ji bîr nakin wê rojê. Em têrînên wan zarokan em ji bîr nakin. Êşa miletê me em ji bîr nakin. Bi rastî rojekî reş bû, rojekî xemgîn bû. Belê birêz Şadî. Belê. Em dengê te baş dibîzin. Mamoste Şadî. Belê dengê te baş tê me mamoste Şadî. Kerem bik. Ana deng hat belê. Mamoste Şadî eger tu karibe stranekî ez bawerim ji xwe te stranek ser Qamişlo jî çêkiribû ne? Erê stranek min çêkiribû li ser li ser Qamişlo ji helbestên ez ê bêjim nemir ku mamosteyê me yê mezin Ferhadê Açmo bûn ji awazê min bûn. Stêra Qamişlokê. Belê. Stêra Qamişlokê. Stêra Qamişlokê belê. Heger derfet hebe birayê Şadî tu perçakî ji vê stranê diyarî xelkê me nî rojava bikê ji bo bîranîna vê roja hanê. Belê. Stêra Qamişlokê Boçî nakî silavê were xwe li min bipêçe Mîna tayê revlavê de em li hev levakin Beyo neyo gul avê Bera sor gul geş bibin Bi xweydan û Xunaxê Stêra Qamişlokê Qamişlo şarê min e Li Amûd û Dihokê. Sînga te warê min e. Ameda berfûrokê nîşana zarê min e. Lêv sorê şimamokê bêtek ji arê min e. Stêra Qamişlokê. Bijî ji te re. Gelekî spas ji bo vî dengî. Deng xweş û dest xweş bi. Gotinek dawî ye birêz Şadî ji bo yî Bûyer FM ji bo yî xelkê me nî Rojava kesên malbatên van şehîdan. Rêz û silavê min dubare ji karmendê radyo Bûyer FM ji her kesê ku me guhdar dike ana xelkê me nî Rojava. Ez bi hêvî me înşallah her kesê ku ji welatê xwe derketiye û ji bajarê xwe derketiye ê Rojava ez dibêjim înşallah sala bê ez nabêm sala bê înşallah nêzîk em hemû vegerin welatê xwe em hemû vegerin bajarê xwe û rewşa xwe li wê de berdewam bikin înşallah. Înşallah hêviya înşallah dewletbûnê ne. Belê spas ji bo te birayê Şadî gelekî spas memnûnim ji te û ji bo vê peywendiya te gelekî spas em bijîn. Belê guhdarên hêja carekî din êvara we bi xêr be, êvar baş ji bo we hemiyan her kesê ku li me guhdar dike ser Temaşevanê me nî rûpela Facebook jî ez dikarim hinek nameyên wan bixwînim her kesê ku têkilî bi me re kirine. Hêvî Hisên dibêje Allah yirhemhum ya Reb wîc'al meswahun cennê û Allah yintiqim min fealî haze tefcîr we dîmaihum len tezheb hetren. Em bi hêvî ne. Em hêvîdar in nema ku dubare bin ev teqînên wilo. Ismaîl Simo Danî Mnewrîn ya ehle fennanîn Rojava we her bijî we etemenna lekum ettewfîq we necah daîmen we li kul şebab el îzaa we ehl Qamişlo we ehlî keman û Allah yirhem kil şuheda. Şîlan Qamişlo dibêje tu her hevî deng sax bin. Danî silav û rêz ji Almanya. Şervan Azad dibêje Qamişloka şêrîn tu te dil kiriye birîn bi ser te dilovan im. Bi axîn silav. Em jî silavê me ji te re hene. Mihemed Tahir dibêje, Kîf kon mnewrîn ehla îmad û ehla aswat û biqûl Allah yirhem şuheda Qamişlo yec'al meswahun cennê ya Reb. Belê li vê derê jî dilbirîn dilbirîn Nûrî dibêje şevbaş min Almanya îla Qamişloka xemgîn buhdî selamî îla kul ewail şuheda Allah yirhem cemî şuheda we Kurdistan. Û selam xas ji bo mamoste Şivan. Gelekî spas. Hekarî dibêjî li ruhim selam û girî şandiye. Li vê derê peydara Amûdê hunermend peydara Amûdê danî selamî lekum cemîan ehibetî. Şîlan dîsa dibêji qamişloka min warê evînê, warê evînê yê wê her bimîne warê evînê. Peydara Amûdê dibê الخزي والعار للإرهابيين والقتلة الرحمة والمغفرة للشهداء تفجير قامشلو حارة غربي. Bavê ciwan dibêje منور خالي محمود. شيلان قامشلو دبيجي بشكركم على أجمل صفحة على التغطية محمد طاهر دبيجي شهيد نامرن نالين سليمان الله يرحمهم جميعا فسي ويسكنهم فسيح جناته ويصبر أهلهم. Em jî gelekî spasiya wana hema dikin û her kesê ku têkiliya bi me re dike bi rastî. Guhdarên hêja hûn dîsa ez ji we re dibêjim hûn dikarin têkiliyê xwe bi me re bikin jî ser numera me jî a erdê 429 101 her wiha numera Whats û Viber 093 8 2 8 0 8 1 4. Belê Eyman. Ez bawer im axaftin gel birayê Şivan hebûn dixwest bibêje. Kerem bik mamoste. Bi rastî ez dixwazim bêjim wek vê rojê di sala çûyî de ev roja reş ku ser me hat. Gelek caran bêjin bê çima wilo li me hat? Ev çi pirsgirêk bû ku teqînek wilo li nav me de çêbû? Gelo ev teqîn ev pirsgirêkê nav me de jî kuşt yan na? Belê. Sedem gelek çêbûn û çareserî hîn nehatiye. Pênûs gelek tiştan nivîsand. Lê pênûsa me tenê gotinek nivîsand, Qamişloka bajarê Evînê ti kiras li bejn û balayê nakê nayên ji xeyrî kirasê xwînê û agir. Gelo ew kirasê spî yê ku Qamişlo dikire bajarê Evînê ew çû ku? Gelo. Qamişlo wilo mezin bûye got ew kirasê spî, ew bûka xemilandî got timî ber ber her xweşîkê dihat. Nema ariya xwe bi Qamişlo dixê, nema ew şahiyê xweş nêzîkî me dibin, gelo Qamişlo çû ku? Qamişloka got timî hezkirin nav vê nakê de bû. Çima îro hate guhertin? Ro pey ro em bêjin pekrewaneke, bav e, kur e, keç e. Jin e dayik e. Her helbestvanekî me ra îşte pênûsa xwe dixwest bes tenê gotin ke xweş bêjê ew gotin pênûsa wî hate şikandin. Lê şahîk timî heye. Dibêjin piştî wê reşê ronayî werê. Piştî wê xelatê xelata mestir tê. Xelata ev jiyana me ku em pev re dikin. Em hêvîdar in ku destê me destê hev de bê, em destê xwe pev re bigirin. Ez nabêjime te êşeke weka niha Ebû Hesen got ku em timî di vê sikakê de diçin vê riya Amûdê. Em wê êşê dixwin. Em wê êşê her ro dixwin lê ne carekê em dixwin. Çi cara em tê de çin û tên em dixwin. Her bayê nakê tê wek niha ye. Ew bayê kizîrê bû. Ew bêhna û wê şewtandinê ber re dihat. Rast xemgînîk me kişand, me êş jî kişand. Lê ka piştî wê êşê ma êşa me bibînê? Na em ê wê birîna xwe mê dîse, xemgîniya xwe mê dîse, êşa xwe dîse em ê çareser bikin destê xwe ber bikin destê hev de. Em di wê hêviyê de ne mamoste. Digotin ku mûmek. Belê. Mûmek tenê reştariya me ronayî dikir. Belê. Îro me gelek mûm me vêxistin. Îro wek îro va mûmê xwe hîn jî vêdixin. Mûmê vê qa dinyayê dihatin. Mûm tenê ji me re bû xemgînî. Mûmê me berê di wê sênîka hinê de bû. Dema ku bûk û zava tiliyê we û pîçê wan nakê hine dikirin, me mûm danî. Lê îro mûmê me jî xedir me kirin. Mûmê me jî hatin ji piştê ve hatine me. Agirê xwe bi ser agirê me xistin. Îro mûmê me hatin tefandin, mûmê me hatin vêxistin li ser va goristana. Ez hêvîdar im ku ew mûm jî wê spiyatiya xwe, wê roniya xwe car dîl me vegerênê. Wê veger mamoste. Û roniya xwe dîsen me vegerênê Qamişlokê bimîne Qamişloka bajarê Efrînê. Ew ê her bimîn Qamişloka Efrînê. Gelekî spas ji bo van gotinê te bi rastî mamoste. Belê canda ez bawer im te stranek hazir kirî niha ger name hebin tê bixwîne piştrî wê jî Ez ê nameyan bixwînim çend nameyin. Belê. محمد طاهر دبيجي بصراحة أنا كمان كنت من مراجعين الدكتور صلاح وكنت عم محضر حالي مشان أروح عند الدكتور وصار الانفجار الله ستر والله يرحم شهداء الانفجار. Ez dibêjim qedera her insanekî ku li kwî derê bi wê bibîne. Lê bes em dibêjin dîsa em di nava şerekî de ne. Biborînin. Em di nava şerekî mezin de ne. Erê em dibêjin bo babaran yanî li ser me nabarin ji jor de bi tang û topan nayîn me. Lê bes dîsan wan wek van teqînê hanên car carnan çêdibin. Dilêşiyekê hetanî demekê dûdirêj li ser me. Çê dike em çi bêjin em hêvîdar in ku nema van tiştên wilo divê dilêşiyê didime çê bibe. Strana min jî Îmad ji gotin û awazê min e. Strana bi navê Dewran ev heyî demeke di tomarkirinê de ye. Demekê nêzîk wê xelas bibe. Em ji te bibîzin digel sazê û Belê mamoste Mehmûd Murad û Şivan Temo ew ê mir bibin alîkar. Eger alîkarî lazim e İnşallah. Ev ewel guhdarî ji me re ji stranê bi rastî. Belê, ez hêvîdar im ku bi dilê guhdara bijî. Dilê dilê wa bi hema herî. Belê. Ev çiş bûyî hat serê me Tarî kirin jiyana me Ev çiş bûyî hat serê me Tarî kirin jiyana me Dewran dewran lê me geryan Heval hogirî me neman Dewran dewran lê me geryan Heval hogirî me neman. Destê zarokê ji dayikê bû, destê dayikê ji welat bû, destê zarokê ji dayikê bû, destê dayikê ji welat bû. Dewran dewran li me geriyan heval hogirî me neman Dewran dewran li me geriyan heval hogirî me neman. Ji neçarî em xerîb bûn, ser welatê sirziwa bûn. Ji neçarî em xerîb bûn, ser welatê sirziwa bûn. Dewran dewran lê me geriyan heval hogirî me nema Dewran dewran lê me geriyan heval hogirî me nema. Saet xweş canda. Dewran dewran Gelekî spas ji bo we mamoste. Dewran her li me geriyayî. Berîkê me hat girtin. Belê. Feqîrê me çû. Çawa bikin? Dest xweş bi û deng xweş bi bi rastî stranekî pir xweş bû wilo hestê me hejandin. Serkeftin ji bo yî te canda bi rastî ev stranaya wilo yanî wilo nizam cihê xwe dilê min digirt înşallah cihê serkeftinê bi. Gelekî spas. Belê ez dixwazim guhdarê me bi bîr bînim ku hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin ser numerê me yê erdî û Whatsapp Viber a erdî 429 101 her wiha numera me yê Whatsapp Viber 093 82 80 81 4 dikarin me jî temaşe bikin beşdarî me bibin ser weşana me yê zindî Bûyer Press slash Erebî û belê heger tê stranekê bêje mamoste şivan em biçin navberekê. Belê. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Piştî çavê şêrînê zindanê. Careke din guhdarên hêja dubare silav û rêz ji bo we hemiyan, her kesê ku li me guhdar dike. Em bi hêvî ne ku hetanî vê demê xeleka me bi dilê we bû. Îro wek ku me berî ana jî got xeleka me taybetmendiyek wê heye ku li ser wê teqîna ku li Qamişlo çêbûbû sala par ku gelek gel ji gelê me ji çi jin çi Çi zilamên xitiyar bûn çi zarok bûn got her kesê got ez bêjim berî bûn û got di vê teqînê di jiyana xwe ji dest dabûn. Dilêşiyek me hetanî vê demê jî heye belê guhdarên me. Îmad. Canda peywendî gel me heye ji helbestvanekî û dengbêjekî ji Bajarê Amûdê bi navê xwe Peydar Amûdê niha li Qiziltepe rûdinê û wê tevlî me bibe wê helbestekê bêje. Em dikarin jê re bêjin êvara te bi xêr. Birêz Peydar Amûdê êvara te bi xêr. Ser seran û ser çavan. Gelek xêr êvara we jî xêr be a te a hunermendê Mehmûd Mûrad Şivan Temo xwişka me Canda. Em gelekî spasiya te dikin mamoste. Wey tu sax bi hevalê ezîzî delalî. Em kêfxweş in ku îro tu têkiliyê xwe bi me re diki ser riya WhatsAppê. Kerem bik tu çi dixwazî bêje? Gelekî spas dikim. Gelekî spas dikim. Bi rastî salvegera min ji wê bûyera Bûyera tirsonek, bûyera kesên tirsonek pê rabûne me vê em karin vê wesfê ne. Gelek kesên sivîl, jin, zarok, xort, can, ciwan yanî di vê bûyerê diçûn bi rastî em pir xemgîn bûn. Em bejna xwe li ber wan ditewînin, em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin, çi kesê ki birîndarê wê wê teqînê bûn wê bûn. Em hêvîdar in gi gi şîfa acîl ji wan re em dixwazin. Û çi kesê gi tehdayîk madî lê hat jî em hêvîdar in ji Yezdanê Dilovan. Ku ewed bê vegerandin. Înşallah. Em pir dilxemgîn bûn, em pir xemdar bûn, em pir pêşiyan yanî êşik pir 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 em pêşiyan. Yanî kesin li ber dilê me şêrîn bûn li wê teqînê diçûn, kesin li ber dilê me hevalê me bûn li wê teqînê diçûn. Ema Xwedê ji wan re nehêl. Ew teqîna herî mezin bû jî mamoste, teqîna herî mezin ku li bajarê Qamişlo bû. Ew ne îcara yekemîn bû ku teqîn çêbûne, bi rastî li gelek taran jî tarên cuda teqîn çêbûn lê bes ne bi vî rengê mezin ku 50 dora 53 kesan jiyana xwe ji dest dabûn yanî ev ne em çi bêjin. Birêz Peydar niha em ê maykê bidin te ji bo yî helbesta xwe bêje kerem bike. Digel tu birêz mamoste Mehmûd Mûrad kerem ke. Tamam. Helbesta min navê Qamişloka Birîndar. Belê. Carek din birîn vebûn, êş û kulên te va pir bûn. Birîn di dilê te de zêde bûn lê sênga te pir pire bû. Ji ber ku tu bûka rojava ye, delala dayik û bava ye, siriya keç û xorta ye, tim li ser serê te bela ye. Çiqa pir bibin neyar, çiqa pir bibin yar, go ew bibin gurên har. Tirsa te ji wan nebe vîna te wan tîne xwar. Tu dîlbera bi nav û deng, pesnê te şewq û şeng. Bera tu ser bilind bî tim serraz û leheng. Ew hêzên tarî û gemar nagihên te ermanc û kar. Dilê wan her dem reş e lê wê bimînin hejar. Ya serkeftî tim e Ya serkeftî tim tiye me xwe bi te pir dîtiye. Tu wî buhara rengîn şarê şêx û cegerxwîn. Hezar car bijî û her bijî Qamişlokê tu her bijî Hezar car bijî û her bijî Qamişloka min tu her bijî Belê mamoste. Em spasiya te dikin birayê Peydar Amûdê ji bo vê helbesta xweş. Gelekî spas mamoste. Ez spasiya Bûyer FM dikim ku ev derfet dan min ku ez vê helbestê Diyarî giyanê wan pekrewanê wê teqînê wê bûyerê bibim. Car de ez dibêjim jiyan nasekine, jiyan her wê berdewam bibe. Teqînê wilo çiqas çê bibin me xurtir dikin. Belê. Ji xwe bûyer FM mamoste. Belê. Kerem. Ema car dubare ez dikim. Belê. Şehîd namirin, sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazim. Belê. Spas ji bo te birayê Peydar Amûdê rêz û silavê me jî ji te re. Em biçin navberekê û vegerin. Elo. Peywendî gel Êvar êvar baş û roj baş û nav kurê baş. Alên mamosta Azad tu çawa yî baş ê? Wallah canê te sax bê wilo dengê te yî delalî wilo zelal me kir îro. Ser çavê me wallah me got me silav kê te kê dengê te yî xweş yaw. Xwedê ji te razî be. Alên hevalê Azad Heleb kaptenê Rojava û betlê me ji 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 nav kurê heya bi hilêlîkê. Xwey ser çavê me wallah me bêriya te kirî yaw me got me silav kê te kê Ser çavê. Gelkî xweş kirî. Xwedê îro bernamcê me pişkî şîn tê heye mamoste. Ser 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 vê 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 tevcîra ku çêbû li Qamişlo em pişkî îro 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 wilo firêmê me girtî em nikarin gelkî xwe berdin warê tişkî dî yanî. Erê wela rehma Xwedê li wa be. Rê Xwedê. Belê. Elo. Elo elo em te re Kerem bik mamoste Pêş em te re mamoste. ne. Dengê te tê me. Rehma Xwedê li wa be û wellahî em gelkî ber wa ketin ê mam şawa bikin. Xwedê îro şîna me li ser vê nayê bi rastî em gelkî em herod şînê de ne. Mamoste em tim di wir re dişin û em wê xerabiyê dibînin bi rastî em herod şînê de ne. Bes îro îca em ser diştexilin. Xweska yanî ev şîn derkeve ji nav me û inşallah nema tiştê wilo çê bibin. Xwedê me tev da bisitirînê. Amîn inşallah. Û rehma Xwedê li şehîda gişa bê û Erê wallah em rehma Xwedê li wa be. Belê. Û Xwedê ji te razî be û tu însanekî gelekî baş î û pir bilind di nav miletê me de. Tu kaptenê miletkî kamil î, tu ne ji xwe tenê re yî, tu ji me tev dar lazim î. Belê wallah wallah wilo ye. Rehma Xwedê li wa be. Xwedê ji te razî be. Wey tu sax bi mamoste. Ser çava. Gelkî spasiya te dikin ser vê telîfona te got te ji me Silav û rêz bo te. Wa em hêvîdar in tim tu lêxê telîfona xwe. Ev cara bên tu lêxê em ê strankê xweş te rî jî bêjin. Wey sax Belê. Em dengê we pir şad bin mamoste. Gelekî spas mîn xweşiyê de ser seran û ser çavan. Ser çavan. Belê Îmad ez dikarim nameyên Facebookê bixwînim ser rûpela Facebook li vê derê. Muhammed Tahir na em bêjim min xwendibû ez dibêjim li vê derê Elûş Silêman danî Qamişlo medînetun teqifu xelfe cîbal qit'atun min kebidî leyse eyye kelam yuqalu annî we ankî mesafatun we qitaratun musri'a musqala bil eşwaq wel we'd كل كلامي عنك عبث لم تشفى جروحي وأنا بعيد عنك من خلف سياجك سوف أأتي برائحة الحب المهرب. Gelekî spas her kesê ku li ji dervî bajar jî ez bawer im ku ev êşa han di dilê wa de ye ku dûrî Qamişlo ne. Çi kesê ku têkiliyan jî bi me re dike îmad ji derveyî welat mamoste ji me re dibêjin ku em Ji Qamişlo xweştir nabînin. Yani çi qasî em ji wan re dibêjin jî rewşa bajar car caran tiştên wilo di nav me de çêdibin. Dibêjin xweştir e ji derveyî welat. Xweştir e ji hemû bajaran. Canda namekê ji Rûfend hatî dibê êvar baş. Spas mamoste Şivan ser va gotinê tenî xweş û spas ji we teva re. Em jî spasiya te dikin xwişka Rûfend an jî Rûfend e nizanim ez bawer im. Rûfend. Belê. Her wiha ji Yusuf Mihemed Beysaed Mesakon mumkin hesreta canê min bi sewt can da. Eger derfet hebe em ê bêjin inşallah ji were. Belê em biçin stranekê li cem mamoste Şivan Temo û em bên. Belê. Birîndar kirin xerîbiye Ez xwe kuştim xerîbiye Min besa yetiye Berên keta êva Birîndar kirin xerîbiye Aş xwe kuştin xerîbiye Min besa jê ziyatiye Berêm kete veba. Kurolaw welat xweş e Me ji bar kir rojê reş e Dijmin sultan wekza xweş e Zulm û zorê me da xweş e Kurolaw welat xweş e Me ji bar kir rojê reş e Dijmin sultan wekza xweş e Zulm û zorê me da xweş e Derdê welat pir giran e Jê re divê jîr û zana. Mêjî û ziman ew dermana wê xilas kir Kurdistan. Birîndar kire xerîbiyê, eşqa kuştin xerîbiyê. Min disa êziyatiyê Herêm keta bêvayê Herêm keta bêvayê Em gelekî spas dikin. Vî hestê xweş û vî dengekî te gelekî xweş got bi rastî. Li vê derê Slava Heso dibêje Tislem Abû Rîvan ala l-giniyê feteht cruhna. Erê wallah. Li vê derê Cîhan dibêje Cîhan dibêje netemenna en yezûl haza sewad an Rojava bi eqreb weqt. Îbo Murad dibêje wallah haza l-yom yewm la yuntesa insaniyen yewm شهداء التاريخ على مأساة شهد التاريخ على مأساته وفقدان الأبرياء الأطفال النساء الرجال الله يرحمهم جميعا وأطلب أغنية موال حزين من مامۆستا محمود مراد. Em bi hêvî ne. Heger derfet hebe wê mamoste ji we re Tev di hezîn kirin û hêz dixistin çavê me diya. Wê derfet hebe, wê derfet hebe inşallah. Em ê biçin li cem mamoste Mehmûd. Em ê mewalekê bibîzin û piştre em ê bi stranekê bi tevahî bêjin. Ji xwe ji ber wê yekê yanî programa me jî nêzî bi dawî dibe. Me xist stê te bi mamoste. Divê em dengê te bi mewalekê xweş bibe. Ji dengê te têr nabim mamoste. Ev dilê min kurdin aley Ji gul û kerba pir bê hale Çi xêrîne çi heware Miletê me zare zare Ev dilê min kurdin aley Ji kul û derdan pir bê hal e. Çi xêrîne û çi hewar e. Miletê me zare zar e. Ev dilê min birîndar e Çav digirî hêsir tên xwar Li ser kuştiyan va şehîdan Taxa xerbî zare zare Ev dilê min birîndar e Ji kerbar dike tim hawar e. Taxa xerbî zare zare Çi xêrîne çi hewar e. Dijminê me hare hare Hew Daişê bêgemare Çixa xwe bişo paxij nabe Ew e weke gurê hare. Kuştin zarok û birîne Hayê xelkê ji wa tunîne Tev şehîd bûn bo xurê çûn Ji deştê Daişê gemare. Deng xweş û dest xweş te kilo birînê me vekirin. Mecbûr kir got ez niha vê got nêbêjim. Walla neh min çêkir û neh min got. Newlo em ê biçin navberekê û ji bo mistranekê bêjin û vegerin. Qamişlokê bajarê ji heftê salî diyarê Nisêbîne bsar veyay xaka wê hêj beyarê Qamişlokê bajarê ji heftê salî diyarê Nisêbîne bsar veyay xaka wê hêj beyarê Qamişloka me bajarê me Qamişloka me hevala me. Bajarê deşta torê xelkê xwe dana dorê Bêjandina jin û bey bû xelek weka morê Bajarê deşta torê xelkê xwe dana dorê Bêjandina jin û bey bû xelek weka morê Qamişloka me bajarê me Qamişloka jiyana me. Qamişlokê paytextay bi xeml û xîz û reqtay Amûdê rojavay felekê çima me vexay Qamişlokê paytextay bi xeml û xîz û reqtay Amûdê rojavay felekê çima me vextay me vextay me vextay me vextay. Dubare silav û rêz guhdarên hêja temaşevanê me nîrûpela Facebook. Ez dikarim hin nameyan bixwînim. Li vê derê Dilovan Ibrahîm dibêje Mesa el Werd Ebû Hesen el Ghalî Şivan Temmur Ra'a we Îmad el Raqî we lil Uxt Canda. Gelekî spas. Peydar Amûdê dibêje dest û hestên te sax bi mamoste Şivan. Ew ser strana te digot mamoste. Dîsa dubare ji me re dibêje her bijî bavê Hesen bijî bijî bijî. Îsmaîl Simo gelek gulo smaîlên girî şandiye û aciz e. Adilê Wanê aştîxwaz vaya hunermendekî ji Bakurê Kurdistanê yê silavê xwe ji me re dişîne û dibêje Canda Dawûd serkeftin silav. Em jî silavê xwe ji te re dişînin mamoste. Gelek demên xweş ji bo te dixwazin. Peydar Amûdê daniye şehîd namirin Wesîn Wesîm Amoka Ebû Nesîm Allah yatîk el afîye Ebû Hesen el Xalî Îbo Murad dibêjî Slem enam lek el fennan Mehmûd Murad we şukran ala el ognîye el raîa Em jî gelekî spasiya li mamoste Mehmûd Murad dikin ku ew gotinana bi rastî berî ana ev stran ne hazir bû ana Li gorî demê ji me re vê stranê got, em spasiya wî dikin. Lewenda Dawûd dibêje El-Rehma wel-Xulûd li erwah eş-şuheda et-Tahîra. Îsmaîl Simo bidne min hevala can da uxniye hezînê. Em ana stranekê bi tevahî em ê bêjin û em giyan dawiya xeleka xwe bi rastî. Xelekekî em nizanin dema me baş bû jî lê bes zû derbas bû ji ber ku em di cewê wê xemgîniyê de bûn, em di cewê wê êşê de bûn. Em hêvîdar in ku miletê me nî Kurd nema van êşan bibînin bi rastî. Carekê dî ez dibêjim sed rehm li gora şehîdê me hemiyan bi çi yê vê teqînê bin. Çi her şehîdekî ku li Kurdistana me ku şehîd dikeve jiyana xwe ji dest didin. Ji destê terolîsan ez çi bêjim? Em carekê dî ji we re dibêjin guhdarên me em ê ana stranekê bêjin. Ez Xeleka xwe bi dawî bikin. Xeleka xwe jî em ê bi dawî bikin. Em hêvîdar in heyanî xelekekê din win bimîn di nava xweşiyê de. Ez bi we re bûm Canda Dawûd. Mehmûd Murad. Îmad Xelef. Şev baş ji bo we. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenî me Kurdan e. Welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenî me Kurdan e. Welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Welatê me pir şîrîn e, mêrg û çîmen û zevîn e. Welatê me pir şîrîn e, aslê xwe de arîn e. Welatê me pir şîrîn e, mêrg û çîmen û zevîn e. Welatê me pir şîrîn e, aslê xwe de arîn e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me hemyan e. Welat me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Meskenê me Kurdan e, ji meskenê me Kurdan e, temam baxe û bistan e, welat ji me re ruh û can, Kurd hemû biran e. Cî û meskenê me Kurdan e, temam baxe û bistan e, welat gulî gulîstan, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Belê em spasiya kontrolê jî dikin li ser weşana me zindî Biryar Şêxê bû Metîn û li ser kontrolê jî herwiha biranê Alan Silê bû. Bimînin di xweşiyê de heta hefteyekî din. هذا البرنامج برعاية حلويات روج للصناعة كافة أنواع الحلويات والمعجنات الشرقية والغربية. حلويات روج تلبية كافة طلبات الحفلات وأعياد الميلاد. حلويات روج قامشلو شارع الكورنيش دوار الخليج. هاتف 434 960 موبايل 09 33 035 078.